وصلنا دونك للليسي نتاعنا اليوم في يوتيوب خو ان بيكاب جديد في السوق التونسية اسمه هانتر. هانتر يعني شاسور بالانجليز، اسم قوي كيما ماركتنا اليوم شانغان ديستريبيوي ريتال كار اللي عندهم ديجا جيب الفا روميو فيات فيات يوتيليتير. نروح شوية تاريخ على شانغان. توا من اقدم المصنعين نتاع السيارات في الصين. ثاني اقدم واحد يصنع كراهب كيما قلت لكم هو الحلقة من العام 57، وشركة موجودة اسمه مليح من العام 1862 كان فابريكان دونجان ميليتير. شانغان زادا بارتنير دو غراند مارك اوتوموبيل كيما سوزوكي، فورد، فولفو ولا بيجو. بيجو ماركة اللي عندها علاقة مع كرهبتنا اليوم، تشوفهم بعد ما توا نرجعوا لكرهبتنا. لا توندونس هما دونك الكراهب العالين لي اس يو في. اليوم موديلنا يتبع دونك التوندونس هذي افيك ان بلوس، خاطرو بوليفالون ينجم يساعد لي بروفيسيونيل ولا اللي حابوا يعملوا دو لوف رود بارتيغ على لافونتيغ. علاش البلوس هذا؟ خاطر بعيد الوقت نتاع لي برومي بيك اب اللي كانوا عندهم اوكان كونفور كيما لي 404 باشي ولا لي دي ماكس اللي كانوا مصنوعين كان للخدمه، افيك دونك زيرو كونفور من الداخل في سيارته، زاد في الشاسي سا ريجيديتي، لي تران رولون ولا لي سسبونسيون الام كانوا. الوغ اليوم ديجا كان ما نشوفوش كرهبتنا من برا من الداخل ما نحسوش روحنا دون ان بيك اب فول ان اس يو في. الكاليتي داسمبلاج، لا فينيسيون، سو غران ايكران، الجلد زاد في الكريسي، كريسي اريغلاج الكتريك، تنشوفوا لي ديتاي هذم الكل. دونك لي بيك اب تاورو برشا من الداخل وفي سياقتهم حتى من برا. كرهبة موهرة ان غران غاباري. ديجا نحكيو دونك على لي ديمونسيون نتاعها، 5 متر و 33 سنتي في الطول، أقل شوية من الزوز في العرض، تقريب كبر ان فولكسفاجن ماروك باش تاخذوا فكرة على كبر شانغان هانتر. عندنا زادة اون فاس افون امبوزونت، ان ديزاين امبوزون بالكالوندر هذي الكبيرة، بيان ايغي، محلولة مليح باش تتنفس مليح افيك سي كاباسيتي اوف رود، دي توش دو كروم نلاحظوا زادة فيها كيما على لي ريتروفيزور. وفي الريتروفيزور زاد نجمو نلاحظو هوني اون كاميرا ماهيش موجودة من الشيرة الأخرى. علاش؟ باش تعاون جوستومون أون مود أوف رود، خاطر السائق ما يشوفش الباركي هذي، يحط الكلينيوتون، عنده اون فيزيبيليتي كبيرة برشا في لي زوبستاكل، الحفر والكياس نتاعو الطريق نتاعو، أوبسيون تحفونا ياسر. متالي نلقاو اون سيناتور لومينوز الاد كيما من القدام، لازمتو تلاحظوها. عندنا زاده لي توش دو كروم، هوني البار شوك الكل مغلف بالكروم، لازمنا نردو بالنا عليه، افيك دي غادار دو ركول كيما البواني دو بورت ان كروم. هوني نلقاو لا كاميرا دو ركول باش تعاون هي زاده في لي مانوفر في الكباري الطويل تاع كرهبتنا. مادامنا متالي نحكيو شويه على البان. الوغ عندنا بان كبيره برشا ترفع تكشي تورناتا، والحاجه باهي اللي عندها ان غوفيتمون انتي كوروزيون، دونك حتى كان يقعد فيها الماء ميسيري لا شاي سي ايتونش. عندنا زادا ان ريدو اريير افيك بليزيور نيفو دوفيرتور يعاون برشا. نلقاو زادا ديزيكيبمون تيبي اوف رود ولا سي كروشي تري اوتيل باش يشدوا السلعه، والشارجمون اللي موجود في وسط البال. داخل بيان سور لي كونيسور يعقلوا ويعرفوا سو ديزاين افيك لي توش ديت بيانو كيما عند بيجو. الوغ ما نقلوش على بيجو، بالعكس سي اون كولابوراسيون ما بين شانغان و بيجو للكرهبه هذي، صار ان بارتناريا. شانغان عطات تقريبا 80% من الكرهبه، منهم اهم الحاجات كيما الموتور والشاسي، بيجو عطاو سو بيل انتيريور، هذاك علاش الهانتر يشاب البشا للومبريك. اما سو موديل سي ان موديل امبورتي فيني، موش ان مونتاج لوكال.
On a donc un écran 10 pouces avec caméra de recul, une autre caméra et des wallet comme Kwila. On joue d'après le rétroviseur passager. On a tout le clignotant en Oni. À l'imine, on a l'affichage Oni. Fait l'écran, t'as le champ de vision. Et les cas, un champ de vision restreint, il y a une full off-road à partir de moins de 15 km/h. Mais on a une visibilité heila. Le Sahel Barcha le Sierra Khasatan Futuro Khatza. Une voiture connectée Z avec 3 ports USB, un démarrage sans clé, un équipement protocole comme Kresi Mertehin avec une sellerie latérale Honi Belgel, de la sécurité avec 6 airbags. Sur l'écran, on a beaucoup de menus, t'as téléphone, radio, Bluetooth, médias, setting ou car setting, Z, les réglages, t'as le carabin, je m'en traque mon Barcha Hajet, on a Z, la climatisation Honi, des boutons physiques, à Makinens Lo Aleum. Et on vous aide à faire l'écran un affichage qui sert à la lisibilité de la température, de la haute de la climatisation. Au DMLCR, on a des compteurs analogiques ou bien un autre écran. On a l'ordinateur de bord ou le volant EDA, un volant à deux branches qui mène à la home. Un Peugeot, à ma budget, Uni, Shangan. Il y a un très bon empattement de l'espace aux jambes, une bonne garde au toit avec des fourmettes, un pick-up, donc on a de l'espace, barchafda et du confort Z avec deux aérateurs d'air, un port USB, on a Z à décrocher, très pratique. Alors, pour le moteur, on a un choix à performance, on a un 1.9 TDI. Moteur diesel donc, turbo compressé, il y a un duo en tamis au Khamsin Zeyla avec un couple de 350 Nm des 1800 tours minute. Donc un bon couple qui m'a taffé les motorisations diesel et des carcoatum. Ils sont coupleux, donc un homme du répondant et j'ai au bon milieu qui n'a pas pourquoi. Bonjour, une boîte manuelle à 6 vitesses, une boîte d'origine allemande Getran. On essaie aussi de faire un 4 roues motrices, donc un vrai 4x4, mais le molette heavy, le train est en mais les modes 2 roues motrices et 4 roues motrices, 4H et 4L, mais je pense que les états où on fait les rapports, on a les conditions et les manches d'une fois. On a d'autres options d'aide à la conduite qui m'a l'ESP ou la LED à la descente qui n'a pas de hapta ou non de la carabat tokod qui n'a pas de vitesse, n'a pas de maintien ou la qui n'a pas de motoachar qui sert de barcha en conduite off-road. Une voiture connectée Z avec Apple CarPlay et Android Auto, donc on a une navigation dans ce grand écran très lisible avec une vraiment une bonne qualité. Avec une haute caméra de recul, qui met l'écran il est codé MLCR, il y a les indications maintenant le régulateur ou limitateur de vitesse. On a une finition fait tout le motorisation aide donc diesel 6 chevaux fiscaux finition qui m'a chauffe tout toute option somme à 1.2 million ou 980 dinars garantie 3 années ou 1000 km est disponible qui m'a protocole comme chez Italcar quand je ne peux pas faire les showrooms Italcar ou la hâte à faire centre commercial Azure City exposé en Italcar. Voilà, halqatna nta lyoum ou fait inchallah ajbet comme honi Tunis, ce pick-up, ce nouveau pick-up, et on a dit comment de Jamager à 9 selon 9 selon pour de nouveaux essais. Salut!